Bapa ibu telah menemui diri yang sejati pada diri. Bapa ibu telah mengenal berlikok menyaksikan Allah pada diri. Tapi bapa ibu belum pulang. Kena masanya belum sampai. Maka jalinlah ruhani kita selalu. Cirami haruhani kita itu selalu. Dengan mahabbah rindu dan bermanja-manja dengan Allah. Tentunya orang yang menjalin rohannya rindu dan berpanjang-panjang dengan Allah, syaratnya dia mesti mengenal Tuhan supaya mahabbah itu makin dekat. Sama kita dengan istri kita. Kita jauh mencari nafkah di seberang sana. Walaupun fisiknya jauh, tapi hati ini amat sangatlah dekat. Kenapa? Itu karena mahabbah dan rindu tadi itu. Itulah rahasianya. Walaupun ayah ibu kita, orang-orang kita cinta itu jauh meninggalkan kita. Dia telah berada di alam sana, alam yang penuh dengan kenikmatan. Kita berada dalam dunia yang penuh dengan tipu daya. Namun karena mahabbah dan rindu amat sangat dekat di dalam rasa dan perasaan ini. Syaratnya kenalilah siapa diri. Siapa sekarang Bapak Ibu itu telah mengenali akan siapa diri siapa Allah. Rupanya yang kita cari selama ini. Rupanya yang ingin yang kita temui selama ini. Capek kita nih bu guru mengaji kemana-mana. Walaupun capek, tapi kita berusaha terus mencari dan menemuinya. Rupanya yang kita cari dan kita temui tiada lain adalah diri bapa ibu sendiri. Diri bapa ibu sendiri itulah diri si akmal diri yang namanya adalah Allah. Karena Allah cuma yang ada, diri bapa ibu tidak pernah ada. Wallahu nafsiun wa na wujudahu. Allah itulah diri sejati. Allah itulah si akmal diri. Allah itulah diriku. Diriku inilah wujud dirinya sendiri. Walaupun Ustadz mengatakan aku Walaupun Bapak Ibu mengatakan aku Dalam terjemah hadis ini Tapi akunya Bapak Ibu bukan Akunya kita, aku Allah dia bilang Jangan akunya kita Akunya Allah tuh. Makanya sudah berjumpa Namanya sudah berlik, kok, Tinggal lagi Mempolesnya Tuh Bapak Ibu mempolesnya ya ibaratnya makan bubur panas tak langsung dimakan terbakar lidah nih ada makan dari tepi dulu ah di baru terasa nikmatnya kalau langsung ditinggal dimakan nah, terbakar lidahku <gifat> dicerna dipahami turunkan ke dalam wow. Dino Inoi Baso Minang ya Bapak Ibu. Kalau bahasa Selangornya apa tuh Datuk? Dino Inoi itu? Ah, direnung-renungkan, dirasa-rasakan dirasa atuh nih dengan rasa tuh biasanya ibu-ibu ini cepat paham karena ibu-ibu ini selalu menggunakan rasa bapak-bapak ini sulit kadang memahaminya kenapa bapak-bapak ini selalu bermelogika logik makanya panjang-panjang yang -panjang lalai aku <laughs> kalau tak masuk akal ini tak benar nih kalau masuk akal apa benar jadi benar atau tidaknya masuk akal atau tidak masuk akal <laughs> sedangkan yang membuat kita tuh heran-heran tuh Allah Allah tuh maknanya terheran-heran tercengang-cengang aku, ini ya, Allah ini asal ini tulisannya asal katanya ilahuna, ada ah. ah, ditambah alif lam dia Allah tuh ah. maknanya terheran-tercengang-cengang makanya membuat kita terheran-heran ya Allah tuh yang membuat kita terheran-heran, yang membuat kita ternyang cengang Allah tuh lah membuat kita galau Allah tuh lah tuh. yang membuat kita berkata, Allah itulah tu. Yang membuat kita panjang-panjang lelek itu Allah itu tu. Kenapa? Kerana dia lah sumber segala sesuatu. Kalau bapa ibu dah faham, dia sumber segala sesuatu, inilah petunjuk Nabi kullu sayyin yarju ila asolihi. Dia sesuatu peristiwa kejadian yang terjadi pada dirimu, setiap apa yang kamu sebut, apa yang kamu pahami, apa yang kamu cari, kembalikan dia kepada sumbernya. Ini yang dimaksud Suhudul wahda Bil kasrah Ini yang dikatakan Suhudul kasrah Bil wahda Suhudul wahda bil kasrah Pandang yang satu pada yang banyak Maksudnya Allah itulah yang wujud Pada segala yang ada Allah itulah yang wujud Pada segala yang zohir Allah itulah yang wujud Pada segala yang nyata Allah itu yang wujud dari segala yang terang dalam bentuk rupa yang berbeda wujud yang lain. Suhudul wahda pil kasrah. Suhudul kasrah pil wahda. Maknanya, pandang yang banyak tampak yang satu. Itu artinya, bahwa segala yang ada, segala yang wujud, segala yang terang, segala yang nyata, pada diri, di luar diri, itulah nyatanya Allah. Itulah wujudullah. Jadi Bapak Ibu jangan mencari Tuhan kemana-mana lagi. Pandang tiliklah ke dalam diri. Baca alam pada diri. Baca diri di dalam diri. Di dalam diri ada diri. Dalam diri ada rahasia diri. Di dalam rahasia diri itulah aku berdiri. Kiamu binapsi. Aku sudah menjadi rahasia dirimu. Maka kanali sajalah dirimu. Disitulah maknanya. Tak perlu bapak ibu belajar namanya tentang asam. Tentang manis. Makan sel asam tu. Jeruk tu. Asam tu akan muncul dengan sendirinya. Makan sel gula pasir tu. gula tu. Manis itu akan muncul dengan sendirinya. Tak perlu kamu mencari-cari aku. Tak perlu kamu ingin mengenal-mengenal aku. Kenali sajalah dirimu. Kalau kamu udah kenal dirimu, siapa dirimu? Ah, kamu udah berjumpa dah, tuh, udah kenal kamu tuh dengan aku tuh. Ini yang dimaksud oleh Nabi. Mantolabal bal maulabi nafsin pakot dola-dolalan baida. Barang siapa ingin mencari dan menemui Tuhan keluar daripada dirinya, sungguh dia telah berada pada kesesatan yang sangat jauh. Jadi jangan dicari Tuhan ke hutan ya ke belantara makanya disebut hutan belantara jangan dicari-cari juga Tuhan itu di gua-gua bertapa-tapa di gunung gunung Bromo namanya kalau sini ada gunung sini gunung senyum tidak akan pernah berjumpa kita di gunung senyum tuh ya paling ada situ apa tuh minimal kumbang, paling parah monyet. Tapi carilah Tuhan itu pada diri Besobok sobok tuh Bapak Ibu. Bertemu kita itu. Atu ah, memahaminya. Ini melalui nur. Nah, jadi Bapak Ibu, sudah pahamkah Bapak Ibu mengenal menemui bermuajah dengan Allah itu dengan cara mengenal nur nih? Sudah atau belum? Sudah Alhamdulillah. Biar enak pula Ustaz melenggang nanti ke pekemaru. <laughs> kena Ustaz ni masih terutang juga ni. Ha? Walaupun Ustaz tidak, bermak tidak bermaksud, bernafsu untuk mengenalkan Allah, mesti paham. Kena itu hidayah Allah. Ustaz ni kan corong aja sebenarnya. Tapi apa yang ada di dalam perasaan hati Bapak Ibu ingin mengenal Allah, Ustaz tangkap, Ustaz dengar, Ustaz tema, Ustaz tuangkan sesuai dengan kena Bapak Ibu. Masalah paham tak pahamnya Bapak Ibu. Allah alam bisawab. Itu tergantung hidayah. Kalau ustaz dan ya ustaz tuangkan semuanya. Eh, apa yang ada pada dadaku, ana nah, keluarkan dah. Nah, Betul saranani. Ah itu mengenal Allah, menemui Allah, mencari Allah bermuajah dengan Allah melalui nur. Itu maksudnya. Halaktu kali ajli wa khalaqal alam li ajlika. Ah tu maksudnya ni yang tadi tu. Kita buat. Khalaq tuka li ajli. Wa khalaqal alam li ajlika. Khalaq tuka li ajli. Aku jadikan engkau Muhammad. Itu maksudnya. Aku ciptakan engkau Hai hey Nur. Ha. Nah. li ajli untuk memandang, untuk melihat, untuk menyaksikan akan tajaliku. Ini nur ini maksudnya. Nur Muhammad ini dijadikan tuh bahasa syariat ya. Nur Muhammad ini diciptakan dijadikan untuk menyaksikan akan diriku. Ku Allah. Wa khalaqal alam dan dijadikan alam li ajli li ajlika itu kena nur. Ya. Ya. Nah, dari mengenal dan memahami Allah melalui nur sudah sempurna pada diri Bapak Ibu. Sudah nah, khatam sudah melalui nur. Yang sekarang mengenal Allah dengan cara mengenal asal usul diri. Nah, siapa diri Bapak Ibu? Apa usulnya? Nah, lihat. Habis ini kita karo Ya, kalau tidak mau Bapak Ibu bertanya, Ustaz yang bertanya-tanya nanti. Nah, siapa diri Bapak Ibu. Ah ini mengenal asal-usulnya diri Bapak Ibu tuh asalnya daripada tanah air angin kemudian api. Ah ini mengenal Allah melalui asal-usul diri bahwa asal -sul diri kita ini dijadikan daripada empat anasir, anasir tanah, air, angin dan api. Cara meniliknya kita melakukan namanya dengan jalan tarki, tarki itu memandang dari bawah ke atas, itu tarki. Ya, tarki. Kalau tanazul memandang dari atas ke bawah turun dia. Sekarang Ustadz Lati Bapak Ibu memandangnya dengan jalan tarki bahwa diri kita ini terdiri daripada empat nasir tanah air angin dan api bahwa nah ini tarki ini memandang dari bawah ke atas bahwa asal diri kita itu adalah tanah tuh tanah asalnya inna khalaqnakum min turab khalaqal insan min tin aku jadikan kamu itu daripada turab dan aku ciptakan kamu itu dari tin tanah setelah kita tahu bahwa diri kita ini asalnya adalah tanah, tilik lagi, tanah itu dari mana asalnya, tanah itu asalnya daripada air. Tilik lagi ke dalam, setelah kita tahu tanah itu asalnya daripada air, tilik lagi hasil air itu dari mana asalnya. Air itu terbit asalnya daripada angin. Tilik lagi ke dalam. Angin itu dari mana asalnya? Angin itu asalnya daripada api. Tilik lagi ke dalam. Api itu, itulah asalnya daripada ayan sabita. Ah, ini tilik, ayan sabita. Sudah tahu kita. Asalnya daripada ayan sabita. Ayan sabita asalnya dari mana? Ayan sabita. Inilah daripada nur. Muhammad, Hah. ya Nur Muhammad, Nur Muhammad itu asalnya dari siapa? Nur Muhammad itu asalnya daripada aku. Nah, siapa aku? Aku tuh Tuhan namaku Allah. Hah? Aku tuh Tuhan namaku Allah. Ayatnya ustaz Inani Anallah. La ilaha illa ana Sesungguhnya aku ini Tuhan namaku adalah Allah La ilaha illa ana Tidak ada yang wujud tidak ada yang nyata tidak ada yang terang tidak ada yang zahir jelas Yang besar terpuji maha segala-galanya illa ana melainkan aku karena aku yang ada secara mutlak Aku yang wujud secara mutlak tidak ada diri siapa-siapa di situ. Tuh, pahaminya. Ini diri yang zohir. Lalu kenal pula diri yang batin. Ruh. Dari mana asalnya ruh? Asalnya ruh juga daripada Nur Muhammad. Siapa Nurma? Nur Muhammad itu? Ya, aku. Siapa aku? Aku itu Tuhan, nama aku Allah. Maka pada saat Bapak Ibu telah mengenal diri Bapak Ibu, Zuhid dan batin adalah Nur Muhammad. Nur Muhammad itu tiada lain, aku. Maka akulah yang dirimu itu. Dirimu itu wujud aku. Tak ada di siapa-siapa. Maka ketika itulah, Allah itu mengingatkan Muhammad kif Muhammad ana rabbaka berhentilah engkau hai Muhammad yang mengatakan engkau itu yang berdiri yang mengatakan engkau itu yang ruku yang mengatakan engkau itu yang itidal sujud dan duduk yang mengatakan engkau itu yang memandang mendengar mengetahui berkuasa berkehendak dan hidup melainkan aku yang usul itu. Aku yang berdiri itu. Aku yang tegak betul itu. Disitulah makna tu itu. Tu di dalam rukun 13 tersembunyi dia. Dalam bahasa ilmu fikih tu itu apa Bapak Ibu? Berhenti ah, berhenti sebentar. Ngapa berhenti sebentar, Pak? Ada lembu merah, Pak. <laughs> berhenti sejenak si atau sebentar untuk membaca do doa robbana lakal ham rabbil ala. itu itu secara ilmu syariat kalau terjemah harpiannya, tenang diam apa maknanya berhenti sejenak si kemudian waktu itu kita tenang dan diam diamkan akalmu Diamkan pikiranmu, diamkan hatimu, diamkan perasaanmu. Kalau sudah ditenangkan, didiamkan akal pikir, sudah didiamkan dan ditenangkan hati, sudah didiamkan dan ditenangkan rasa dan perasaan Bapak Ibu, ketika itulah Bapak Ibu sadar, saya sadar-sadarnya, paham si paham pahamnya mengerti si beti ngertinya yang wujud berdiri tegak betul aku memandang tuh si basir mendengar tuh si sami yang berkata tuh si kalam yang hidup tuh si hayat yang berdiri itu si kudrat yang ruku itidal tuh yang si irodat siapa si wujud Siapa sih sama si basar si kalam si ilmu si kuda si rodat itu ya aku anak usolli yang berdiri itu aku yang ruku aku yang tidak aku yang sujud aku tak ada siapa siapa maka inilah yang mesti dipahami maka hakikat berdiri itu di dalam sholat nyata pada huruf alif pada lapas Allah melihat hakikat berdiri di waktu sholat. Itulah hakikat alif pada lapas Allah. Nih. Inilah hakikat berdiri. Hakikat ruku di waktu sholat. Itulah hakikat huruf lam pada lapas Allah. Lam awal. Hakikat sujud di waktu sholat. Itulah hakikat rahasia huruf lam yang kedua pada lapas Allah. Hakikat duduk dua atau sholat itu adalah hakikat rahasia huruf Ha pada lapas Allah. Duduk. Siapa yang berdiri? Siapa yang ruku? Siapa yang sujud? Siapa yang duduk? Tiada lain adalah dia semata-mata. Tuhan Allah Tuhan. Tuh dia. Makanya api ini, jangan Bapak Ibu pahami api kompor, api pelita. Malu aku. Jangan angin itu dipahami. Angin spoi-spoi, angin timur, angin marat. Panding aku. Jangan dipahami air itu adalah air yang ada di depan meja kita. Air minum, air sumur. Panding lalat aku. Jangan Bapak Ibu pahami tanah berpasir, tanah lumpur. yang ada di Selangor itu. Pusing aku tu. Pahamilah hakikat di balik api, angin, air dan tanah itu. Apa hakikat api itu? Nah, supaya tahu Bapak Ibu mendudukannya ni. Ya. Hakikat api itu, itulah nyatanya sifat jalal Allah. Nah, hakikat api ini. Sini ya. itu adalah hakikat sifat jalal Allah di mana memandangnya sifat hakikat jalal Allah pada diri bapak ibu itu itulah nyatanya pada darah tuh dari api itu nyata pada diri bapak ibu itu nyata pada darah darah itu hakikat sifat jalal Allah tuh yang kedua angin apa hakikat angin? Hakikat angin itu itu tempat memandang nyatanya sifat jamal Allah. Pada diri bapak ibu, itu yang menjadi urat tuh. Jadi darah dan urat itu tempat memandangnya jalan dan jamalnya Allah nyata pada darah dan urat tuh. Kemudian air itu adalah hakikat sifat koharnya Allah. Yang sudah nyata pada diri Bapak Ibu itu pada tulang. Tulang itulah tempat memandang nyatanya sifat kohar.